Oke sobat, ini dia klakson Besios. Klakson isinya dua ya. Klakson keong, modelnya seperti ini ya, tampil seperti ini. Di dalam dusnya kemasan terdapat dua klakson seperti ini beserta pegangannya juga. Terus kemarin ada teman kita yang bilang, "Kak, coba dong suaranya biar tahu." Oke, jadi aku coba ya. Aku pasang. Dengerin ya suaranya ya, biar jelas kelihatan dan kedengeran. Oke. Aku tes ya. Jadi suaranya seperti itu sobat ya. Jika kalian berminat dengan produk ini, harganya Rp60.000 saja. Buruan ya, ceknya di keranjang sebelah sini.